Tallinnasse tuli seekord mitu muinsuskaitse aastaauhinda. Parima restaureeritud mälestise kategoorias võitis Lille paviljon. Uus gripihooaeg kogub hoogu, esimesed patsiendid on juba ka haiglas. Tõsiseid juhtumeid aitab ära hoida vaktsineerimine. Kuna ma eelmisel aastal läbisin grippi ja see oli täiesti kohutav, siis ma tundsin, et seekord võiks selle vaktsiini ikkagi ära teha. Tere õhtust, käes on reede 3. november eetris Tallinna uudised. Alustame saadet muinsuskaitse aasta auhindadega, mida jagati parimatele tegijatele ja objektidele muinsuskaitse vallas. Sel aastal tuli Tallinnasse mitu preemiat, seal hulgas ka aasta parim restaureeritud mälestis ning elutöö preemia. Kultuuripärand läheb meile korda. Selle nimel teevad tööd arhitektid, restauraatorid ja ajaloolased. Igal aastal tänab ja tunnustab muinsuskaitse amet neid tublisid tegijaid, tänu kelledele püsib elus meie kultuur ja hoitakse korras ka arhitektuuri objektid. Aasta parima restaureeritud mälestise kategoorias tunnustati peopaika Lille paviljoni. Kunagi valve pormeistri loodule uue näo andmine oli keeruline, ent nii head objekti pole ehitajal ammu olnud. See ettevalmistus oli teile poolt väga hea ja projekteerite poolt meil oli, ma arvan, parimad inimesed täna kasutada üldse projekteerijatest ja ehitajatest. Hoolimata kõikidest väiksest ootamatustest, mis välja tulid, oli see töö üsna huvitav ja väga rahulduspakkuv. Pärandit väärtustavad üha enam omavalitsused. Selles kategoorias tõsteti esile Vana Kalamaja tänava valmimine ning uuenduslikud projektid vanalinnas. Tallinna linnas on palju inimesi ja on ka pärandi kasutajad, et meil ei ole väga selliseid objekte, mis oleksid unaruses. Muinsuskaitse elutööauhinnaga pärjati väsimatu muinsuskaitsja Boris Dubovik. Mehe armastus on Tallinna vanalinna kirikud ning maa-alused käigud. See on see suurepärane projekt, mida kui ausalt öelda ma ise välja mõtlesin, see on Tallinna bastionid ja linna müür. Minu unistus oli, et te võitegi Vabaduse väljakul astuda Ingeri bastioni tunnelisse. Laureaadi tiitli hästi restaureeritud kunsti ja ajaloopärandi vallas sai Tallinna toomkiriku restaureeritud tunnikell. Selle üks seier näitab taas õiget aega. Aasta leiu kategoorias tunnustati rüütelkonna hoone laeplafooni maalingud, mida praegu restaureeritakse. Uus ajaloolises keskkonnas tõsteti esile Eesti kunstimuuseumi Niguliste muuseumi torniarendus ja väikese kabeli galerii. Nagu ikka on november aeg, mil hakkab tasapisi kasvama grippi haigestumine. Praeguseks on riskirühma kuuluvatest eakatest Tallinnas vaid 12% kasutanud tasuta vaktsineerimise võimalust. Oodata enam ei maksa, sest gripi laiem levik ootab ukse taga. Igal aastal kümneid tuhandeid Eesti inimesi piinav gripp on taas hoogu kogumas. Registreeritud on 8 haigestumist, laiem levik on lähinädalate küsimus. Olenemata praegusest leebest levikust on näiteks Lääne-Tallinna keskhaiglas juba ka üks grippi nakatunu haiglaravil. See proua oli vaktsineeritud küll, aga see oli aasta tagasi, et ei jõudnud nüüd oma siis immuunsust tõustada. Kuna kaitse kujuneb paari nädala jooksul pärast kaitsesüsti tegemist, ei tasu täna enam vaktsiiniga oodata. Väikelastel, rasedatel, kroonilistel haigetel ja eakatel võib gripp tuua kaasa raskeid, teinekord surmaga lõppevaid tüsistusi. Kõigepealt on just need veremürgitused laias laastus, ehk siis septiline seisund, mis toob kaasa organ puudulikkuse, neerud ütlevad üles ja suuda ei saa hakkama. Kuigi riskirühmadele on gripivaktsiin tasuta, siis tänaseks veel 65 plus vanuses Tallinna elanikest on end vaktsineerinud umbes 12%. Kõrge gripivaktsiiniga hõlmatus on nendes organisatsioonides, kus tööandja pakub koha peal kõigile töötajatele tasuta vaktsiini. Miks sina tulid süsti saama? Jaa, no mina teen gripivaktsiini nüüd esimest korda. Et just sellepärast, et kuna ma eelmisel aastal läbisin grippi ja see oli täiesti kohutav, siis ma tundsin, et seekord võiks selle vaktsiini ikkagi ära teha. Aga paralleelselt grippiga on taas levimas ka COVID-i uued tüved. Sel nädalal registreeriti üle 1100 uue haigestumise.
Tegelikult me huviga vaatame, kuidas see hooaeg nüüd olema hakkab. Et me siiski eeldame, et haigestumus nüüd veidi kasvab, aga ilmselt ta ei jõua sellistele tasemetele nagu varasemalt. Aga nüüd grippi puhul me loodame, et tuleb siiski leebe hooaeg, aga eks siis me nüüd näeme. Nii COVID-i kui ka grippivaktsiini saab teha enda perearsti keskuses ja mugavalt ka paljudes apteekides. 18. novembril möödub 100 aastat päevast, mil Tallinna Keskraamatukogu hakkas pakkuma võimalust raamatuid koju laenata. Teenuse populaarsus kasvas kiiresti ning 1924. aasta jooksul laenasid tallinlased juba 41 000 raamatut. Täna pakub Tallinna Keskraamatukogu raamatute laenutamise kõrval ka teisi teenuseid. Trükkiraamatutele lisaks saab laenutada heli- ja videosalvestusi, audio- ja e-raamatuid, aga ka mõtte- ja lauamänge, spordi- ja liikumisvahendeid, muusikainstrumente ja tööriistusseemneid ja koostöös muuseumidega muuseumipileteid. Umbes 45% tallinlastest iga aasta käib Keskraamatukogus ja see 45%, see võiks olla veel suurem, aga ta on üsna hea näitaja võrreldes teiste linnadega meie ümber või sellised tavapäraste numbritega, mis tähendab seda, et tegelikult see on nagu jube vajalik. Ja et ilmselgelt vajalik ja täpselt see ongi see, et need inimesed käivad, inimesed on kõik võimalikest eagruppidest erinevat, mis iganes nagu tunnustan, see on midagi nii universaalset, see raamatukogu vajadus. Alates sügisest pakub raamatukogu uue teenusena võimalust laenata koos raamatutega raamatukott, mis on valminud Tallinna linnateatri reklaamplakatitest ja hea hoog erivajadustega õmblejate käe all. Ka praegu on ikkagi neid inimesi, kes lähevad siit raamatukogust ära, ma ei tea, 20-30 raamatut kotis. Ja meie raamatukogu tähistab sellel aastal 100 aastat sellest ajast, kui raamatukogu hakkas inimestele raamatuid koju laenama. Et päris alguses sai raamatuid lugeda koha peal. Tuli tulla raamatukogu lugemissaali ja siin loeti. Tallinna Keskraamatukogu tänab kõiki oma lugejaid, kes läbi aastakümnete on lugemas ja raamatutarkust just Keskraamatukogust ammutamas käinud. Kui soome ja rootsi keel on teeninduses levinud ja seda õpitakse üha enam, võiks tulevikus mõelda ka läti keele õpetamisele algtasemel. Turismi ja kaubandussidemed kahe maa vahel tihenevad ning läti keele oskajaid on kindlasti vaja. Ajal, kui noored vene keelt õppida ei taha, võiks Eesti koolides kaaluda vabaainena läti keele õpetamist. Eesti haridusministri kinnitusel on mõte huvitav ning vääriks kaalumist. Mina muidugi toetan seda ka. Ma arvan, et nagu C-keelena eestlased ikkagi omandaksid mingid baasteadmised läti keelest. Et see ei ole ainult keele omandamine, see on ikkagi ka teistsuguse keele mõttestruktuuri omandamine. Lätlastelegi on mõte intrigeeriv omal maal eesti keelt õpetada. Short answer is yes. I think that Latvians and Estonians deserve to know a little bit more than this one phrase that we have in common, which is a very existential one, and it is Vēl putru. We are second trade partners, second biggest partners in tourism. Haridusminister Kristina Kallas soovitab läti keelega alustada Lõuna-Eestist ning liikuda sammaaval põhja poole. Küsimus on õpetajates, et kust tulevad need õpetajad. Tallinnas on läti keele huvilisi eraldi õppegruppi loomiseks vähe. Õppida saab Tallinna keeltekoolis kui lingua keeltekooli kursustel individuaal- ja paarisõppes. Vaius runajad latviešu valoda. Kas te oskate läti keelt? Eesti ja Läti on naabrid. Mingil määral võiksime turismis ja kaubanduses üksteise keelt osata. Kõik on õpitav. Ma arvan, eesti keel on väga keeruline. Lätlasele ja ma ei tea läti keel eestlasele ka, ma arvan ka. Eesti keeles see on 14 deklinatsioon, see on väga keeruline. Keeleoskus leiba ei küsi. Turismi ja kaubandussidemed Lätiga tihenevad. Näitleja ja draamateatri lavastaja Hendrik Toompere avas täna Harjumaa omavalitsuste liidu büroohoones maali näituse. Näituse pealkiri kannab nime Tonditöös. Hendrik Toompere hakkas maalimisega tegelema 3 aastat tagasi ning nüüd avas mees oma esimese maali näituse.
Valdavalt meeldib talle maalida just öösiti ning seega on näituse pealkiri Tondid öös omamoodi sümboolne. Teatrielu on mind õpetanud nii-öelda nagu olema projektori valgus. Ma olen proovinud ka päeval maalida, aga ei ole tüütu on päeval maalida, sest et valgused on nii ergud ja muutuvad, aga öine valgus on minu mõelest õudselt teha. Siis sellepärast ongi maalinäituse nimi on Tonditöös. Need kõik on Tonditöös. Kokku on näitusel 27 abstraktset õlimaali, millest iga üks pajatab oma loo. Üks maal räägib näiteks emotsioonidest ja kogemustest, mis tekkisid tal Veneetsiat külastades. Siin põhimõtteliselt on võimalik nagu näha, tähendab laguunilt vaadates, siin on no, meri all, San Marco kirikud, siin on kuplid, eks ole, nii edasi. Ja siin on need neli baleriini, aga need on tegelikult neli Konstantinoopoli hobust, mis on siin selle San Marco kiriku peal. Ja nüüd kogu see koloriit, mis siin on siukene kuldne, must, punane, sinine, roheline, see tegelikult on nüüd selle San Marco kiriku sisu. Tähendab sõike pütsantslik tonaalsus. Maalimine, see võimaldab mul minna sellesse abstraktsesse maailma, kus ma saan jumal teab, mis kujutlusi üksteise otsa nagu laduda ja luua õhustike keskkondi lugusid, mis ei ole muidu võimalikud. Toompere maalide sisu on ajas omajagu muutunud ning vahel juhtub, et lõpptulemus näeb välja hoopis teistsugune, kui algselt plaanitud oli. See on mul ka teates lavastada see nii, et ühel hetkel ma teen ukse lahti, lasen tõmb tuulel peale tulla ja ta puhub selle laua pealt need kroonlehed teistmoodi, mis on pandud. Ja tuleb hoopis midagi väga huvitavat välja. Inimene tüdineb ära oma sellest ühest mingisugusest oskuste hulgast ja siis ta hakkab edasi ennast arendama. Nii et ma olen ikkagi üritanud ennast edasi arendada, nii et mul on mingi konseptuaalsed pilte ka nüüd hakkanud siin nagu vaikselt tekkima. Hendrik Toompere maalinäitus Tondid öös jääb omavalitsuste liidu büroohoones avatuks aasta lõpuni. Täna algab Pimedate ööde filmifestival. Nagu ikka jagatakse avatseremoonial välja ka PÖFFi elutöö auhind ja Bruno Oja noore näitleja stipendium. Aga juba ülehomme algab keskkonnafilmide programm, mille juhatab sisse Tallinnast jutustav dokumentaal Rohelisem Tallinn. Tänavusel PÖFFil on aukohal ka Euroopa roheline pealinn Tallinn. Kohe pühapäeval avab keskkonnafilmide programmi 18-minutiline dokumentaalfilm Rohelisem Tallinn. See läheb linale muuses elava orkestri saatel. Tauno Aintsi kirjutatud muusikat esitab filmisaateks Tõnu Kaljuste juhatatav Tallinna kamerorkester. Tallinn jättis ka filmi tegijatele hämmastava mulje. Linna kohta väga mastaabsed loodusmaastikud ja põhimõtteliselt võib Tallinna-suguses linnas väga vabalt loodusfilmiga tegeleda. Et seda oli ka nii põnev nagu näha, et kuidas siis meie väljendasime Katri Annastuga neid aastaaegu linnas läbi visuaali, aga siis on väga põnev või näha kõrvalt, kuidas helilooja siis läbi oma vahenditega, siis orkestriga seda sama asja kujutab. Film viib vaataja läbi 4 aastaaja Tallinna eripalgelistel loodusmaastikel. See on austusavaldus Eestimaa loodusele, mis asub kohe siinsamas linnas meie keskel. Keskkonnafilmide programmi on kokku valitud 7 dokumentaalfilmi. Laupäevaks lubab keskkonnaagentuur Eestisse kuni 11 graadi sooja. Täna ööseks lubatakse ka tormituult. Vaatame üle, milline on aga ilm nädalavahetusel Tallinnas. Laupäeva öösel pilvisus tiheneb, vastu hommikut hakkab sadama vihma. Õhusooja on 5-7 graadi. Laupäeva päeval on pilves ilm, võib sadada vihma. Sooja on 8-10 graadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab vähest vihma. Soojakraade on 4-6 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, hilisõhtul sajab vihma ja puhub kagutuul. Sooja on 6-7 graadi. Esmaspäeva öösel on pilves ilm, ööhakul sajab vihma ja õhusooja on 4-6 graadi. Päeval on pilves ilm, ajuti sajab vähest vihma, õhutemperatuur on 6-8 graadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas juba esmaspäeva õhtul. Seni saate kõiki uudislugusid vaadata kodulehel pealinn.ee. Ilusat õhtut!